kan tadi kan Pak Wiranto datang hadir, sempat datang juga dan sempat katanya diobati juga, diterapi lagi. Kenapa Pak Wiranto diterapi lagi? Tadi Pak Wiranto pun minta bantuan dari saya, dia beritahu dia punya keadaan sakit lutut. Tadi tengok Pak Wiranto jalan pun ada sakit macam tak seimbang. Disebabkan dia punya doktor beritahu akan operation tukar besi next week, minggu depan. Lepas tu dia pun tanya saya punya advice, nasihat macam mana. Lepas tu saya pun dengan dia buat adjustment dengan Pak Wiranto. Lepas tu buat, dia pun rasa lega dengan dia jalan, tidak berhenti rasa leganya. So bagus. Disebablah dia dulu nyerah askar. Dia beritahu dia dulu askar muda, tujung dari payung tujung dan landing tak seimbang, dua kaki ke tepi menyebabkan lututnya tersedia dari muda. Sudah berapa persen dirasakan sudah terpapar? Sebelum itunya, macam mana kita nak cek dia punya beratus kebaikan, sebelum dia lutut naik hanya 90 darjah saja. Kalau 90 darjah, ini panggil dia posisi lutut sudah tersangkut. Lepas ni sini sakit sekali. Lepas tu lulus tekan dia punya tekanan sini, wah rasanya macam pedih dengan macam nak rasa patah. Lepas tu saya akan pusing dia kiri kanan. Pak Wiranto dia lutut boleh lebih kurang 3-4 jari dari dada. Lepas tu tekanan depan lagi pun rasa tidak sakit lagi. Dia pun Pak Wiranto kata mantap. Lepas tu dia pun bagi panggil ibunya mesti mau cuba. Lepas tu isterinya pun ada sakit macam kepala, bau, tangan berat atau selalu tak selesa dekat leher dengan bau. Lepas apa yang saya buat untuk manipulasi untuk bau dengan leher, tarik telinga. Ini tarik telinga, banyak orang apa maksudnya tarik telinga, bukan nakal. Tarik telinga, sini ada 3 saraf. Yang pertama naik ke atas, kedua, ketiga. Macam ada sinus, mata kabus atau pening kepala atau bagian migrain disebabkan sumbat dekat telinga sini ada 3 saraf yang penting. Kalau buka pop, nanti saya akan rasa panas dan mengalir darah. Lepas tu tengok barang dengan dia punya leher pun ringan. Mungkin nanti pun boleh cuba saya tarik dia telinga. Misalnya kan Pak Wiranto hadir di sini, senang dengan sudah hadir CRM di Indonesia. Ada pesan buat dia untuk CRM sendiri, buat Chris Leong hadir di Indonesia. Pesan dari Wiranto. Is there any message for you? Message for you. Special message for you. Saya pun mengucapkan terima kasih kepada Pak Wiranto. Dia sudi awal-awal sudah datang ke praktik CM sini. Dia cakap terima kasih Pak Chris datang sini menyumbang, menolong banyak orang Indonesia. Dia tanya saya bila nak untuk menyebarkan ke lain ini dari Jakarta macam lain tempat. Dia cakap mesti, sebab saya pun pernah cuba Pak Chris punya treatment berapa tahun, 4 tahun yang lalu. Dia pun rasa bangga, hebat. Dia cakap selalu kita akan tolong. Lepas tu dia akan support, menolong atau apa-apa masalah, dia boleh melanjutkan menolongkan kita. Harap satu hari masa, harap Chris Leong akan beratur-atur tempat ada praktik CRM. Chris, saya mau nanya, sebenarnya apa keunikan dan kekhasan dari metodenya Chris Leong metode sendiri, apa keunikan dan kekhasannya? Oke, untuk CRM method yang bagus sekali untuk apa ialah kita panggil pakar tulang. Macam kita ada pakar saraf, pakar otot, biasanya saya pakar tulang. Pakar tulang ialah yang penting untuk menyusunkan posisi 206 punya tulang ke tempat yang asal. Biasanya kita ada biasanya kita ada 3 bahagian, ada 7 bahagian yang selalu cedera atau tak selesanya. Yang pertama, biasa banyak orang ialah sakit leher. Kalau sakit leher menyebabkan migraine, headache atau
tangan kebas atau sakit dada atau sakit jantung disebabkan leher ini pertama. Keduanya bahagian bau. Macam mana orang bau tidak boleh macam bau beku. Itu disebabkan persisi lari. Ketiganya macam tenis elbow, golf elbow. Tak rawat, lurus, bengkok atau apa. Keempat ialah tangan dengan jari. Kelima ialah pinggang sakit atau slip disc ataupun ini menyebabkan selalu sakit pinggang. Keenam ialah lutut, main bola sepak, football, tersenyum, terpleset sampai istilah masalah. Keenam ialah ankle. Ini 7 bahagian yang selalu banyak orang ada masalah. Apa yang kita buat untuk menyusunkan balik ke tempat asal? Chris, setelah membuka 5 cabang di Malaysia dan ini pertama kali di Indonesia, bagaimana kamu lihat market Indonesia sendiri seperti apa? Apalagi dibuka di tengah pandemi ya, Chris ya. Apalagi ini di klinik dibuka di tengah pandemi. Oh, pandemi. Ya, gimana? Oke, dalam Malaysia kita pun ada 5 cawangan. Ini ialah cawangan pertama, flagship kita panggil flagship di Jakarta. Untuk Jakarta sebab banyak orang pun sama juga. Dulu saya pergi merata-rata dunia, saya tengok memang orang Masaleh, orang Cina, orang Melayu, orang India, dia punya tulang ada bezanya. Sebabnya 201 alam saya pergi merata-rata dunia untuk membuat rawatan untuk semua. Dan akhir saya pada suatu 3 tahun semua rata-rata tempat dunia orang pun sama, sakit leher, sakit pinggang. Hanya perbezaannya ialah dia punya kaum berlainan, makanan berlainan, atau dia punya badan besar, kecil, tinggi atau rendah. Tapi saya suka sekali untuk Indonesia. Saya boleh nampak macam satu keluarga, mama ada masalah, sekeluarganya anak 4-5 datang sekali untuk bagi semangat untuk anak. Ini saya rasa hati menjaga keluarga itu yang saya boleh rasakan. During ini pandemik, asal suka sikit. Kita pun patuhi dia punya peraturan. Yang penting sekali ialah SOP, mesti ada jarak selamat. Lepas tu mesti mau jangan kontak body atau pakai mask dengan cuci tangan. Untuk ini kita perkhidmatan ada banyak berhubungan badan dengan badan atau sentuhan badan. Yang kita selalu ada pakai itu macam PPE untuk melindungi sendiri dengan melindungi pesakit-pesakitnya. Itu yang kita apply during pandemic. Dan kita tidak akan rawat terlalu banyak orang, dan kita sebelum buat rawatan mesti buat PCR test dulu untuk mengujikan negatif. Kalau bukan, harap kita pun sama-sama sekerja kuat-kuat angkatkan ini COVID-19 nombor ke kosong, rendahkan nombor saja. Apa yang kita patut mesti ikut SOP. Mr. Leong, setelah ini kan sudah katanya pasien sudah Sejauh pasien. Seperti saya bilang tadi, simple, di saat itu juga bisa langsung sembuh. Contohnya tadi, Tangannya kita mesti ikut SOP untuk Oke, Pak, Pak sudah sakit berapa lama tahun ini? 2 bulan. 2 bulan Macam mana tersebut tidak tahu. Tidak tahu. Ya, saya hanya merasa karena pegang smartphone terus menerus. Oke, sampai Malam. sampai bau beku. Oke, sekarang tengok ini original punya posisi tangan boleh naik Iya. sampai sini. Tengok belakang kepala ini panggil original. Keduanya tengok sini boleh sentuh telinga dan sentuh sebelah. normal. Ketiga sentuh separuh tangan. Keempat boleh putar ke sentuh seluar saya. Dan kelima boleh pusing ke 90 darjah. Ini ialah panggil 5 posisi untuk bahu. Tapi tengok media abang, ini tangan sampai sini saja. Lepas tu dia keduanya dari sudut tepi sakit sakitnya. Ketiganya lipat ke sebelah sini
separuh bahu, tarik, tengok tak rasa tak sedap. Keempat, ini panggil stopper, putar di tangan ke belakang. Sini tidak boleh sentuh seluar saya. Kelima, posisinya letak buka pun sakit disebabkan lari. Apa yang saya buat guna teknik siam metok, dia punya masalah dari leher. Okey. Banyak orang ingat dia sakit bahu, ialah bahu masalah. Bukan, telefon pimpin menyebabkan. Masuk, satu, kiri, kedua, sebelah sini, kebaikan, 50%. Jadi, tengok rasa tadi sampai macam burung. Sekarang tangan dia boleh sampai telinga, wah sekarang ketawa. Lepas tu separuh tangan, tengok ringan. Lepas tu dari depan naik pun, halo, sini, dan empat dari sini tutup, putar, sentuh sambil rambutan, sentuh sambil rambutan. Bukan masih dua. Lepas tu akhir sekali putar sambil perut dajah. Lepas tu yang penting sekali malam ni boleh tengok konsert.